Сӕрдыгон рӕстӕг рӕвдауӕндӕттӕн сӕ фылдӕры фӕцӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Зӕгъӕм, Алагиры районы дыууын иу рӕвдауӕндонӕй цалцӕг кӕнынц 16. Хъомылгӕнинӕгтӕн сарӕзтой радхӕссӕг къордтӕ. Нӕ уацхӕссӕг абалц кодта Алагиры районмӕ ӕмӕ федта сабитӕ ныр кӕм ӕмӕ цы уавӕрты вӕййынц, уый. Алагиры районы ацы сӕрд цалцӕггонд цӕуынц скъолайы агъоммӕйы уагдӕттӕй бирӕтӕ. Уый тыххӕй сывӕллӕтты ракодтой ӕндӕр рӕвдауӕндӕттӕм. Уыдонӕй иу Алагиры ӕвдӕм рӕвдауӕндон. Магкаты Ритӕ у йӕ разамонӕг, куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы бынат бирӕ, хъомылгӕнджытӕ фаг. Кӕд ӕмӕ дзы раздӕр дӕс къорды уыд, уӕд ма сӕм ныр бафтыд дыууӕ. Цӕуынц сывӕллӕттӕ Дзуарыхъӕуӕй, Бирӕгъзӕнгӕй, Црауӕй, уым рӕвдауӕндӕттӕ ӕхгӕд сты ныртӕккӕ. Мӕнӕ уырдыгӕй сӕ сӕ ныййарджытӕ ӕрбакодтой. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ис дзы дыууӕаздзыдӕй байдайынмӕ, авдаздзыдтӕ. Иумӕ ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, фӕлӕ абоны онг цыппар боны йеддӕмӕ нӕма рацыди, фӕлӕ абоны онг афтӕ кӕрӕдзийы бауарзтой, ис зӕгъӕн. Алагиры ӕвдӕм рӕвдауӕндоны суазӕг кодта 15 сабийы. Ракодтой сӕ Црау, Дзуарыхъӕу ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнгӕй. Уым цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой фыццӕгӕм июлы. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццӕгты сывӕллӕттӕ зынтӕй ахуыр кодтой ног уавӕртӕм, фӕлӕ ныр ног бынат бауарзтой. Фӕнысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ радхӕссӕг къордтӕ сарӕзтой Алагиры ӕндӕр рӕвдауӕндӕтты дӕр. Это в основном Сарӕзтой радхӕссӕн къордтӕ, сӕ фылдӕр сты Алагиры рӕвдауӕндӕттӕй иуы цӕуы хъармгӕнӕн системӕйы бындурон цалцӕг, иннӕты мидӕггаг аивгӕнӕн куыстытӕ. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты, уыдонӕй балхӕдтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй Алагиры районы ис дыууын иу рӕвдауӕндоны. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц 16-ы. Фондз рӕвдауӕндоны та ӕрбынат сты иннӕ сабитӕ. Ӕрвыст ӕрцыдысты ныййарджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ, ома кӕмӕн куыд ӕввахсдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн, афтӕ. Пелиты Сабинӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.